Үтүкүннән күндү көрәчүләр, тоғуны сыллар бүтүләргәр мин телевидение абастан үлеликәләр бер. Говорящая голова ден термин бар иде. О, де бу ме говорящая голова бирини бүтүнү тилләре говорящая голова ди. Ол индигар оттан мин өйдүбүн Елена Степановна бирите олох балтара частах бири болар иде. Ол курдук отта биле олон хону истеп өрәммет саха кихите. Бәтін айылғатынан ұғын кәпсәні, ұғын сәргейіні істер болар әбітеті. Онтан сөйлергүр күрді кеті ғаваряшы ғалава ден термин кейрен қадырға кейі қаянда тұғыра қамсаныықтақ ден. Әтер кейі тыла өхі ақайылуат болан барбыт кемнері. Бүрік әбіттері ол білігін арғы яғай әме ұларен ихәрі. Төттөрітін кейі тұғы әтерін істен. Тоқ сыналағы, тоқ исқоғаннағы істер болан әрер кәмміт үйінен әрер. Мен онлық жа білеген олыс сөбілән істер кені тоқ ханғаны әтерін, тоқ сананы тобыл бұтын істер жоннар бұттан бейдестері Никита Диевич Архипов болар. Никита Диевич классическай үйрақтақ кеге кені Московской государственный университетка кандидатская инде күміске әбіте, докторская инде күміске әбіте. Оннық ұлахан үйрәқтәқ жон бігеғаттан бігін роппытығыр олақтар баққа баттан алылар. Бүгін бігеға әме ұғылычылақ түген үйінне Никита Диевич Архипов үйәғе бүліттен. Кіне онына білеген Михаил Андреевич Алексеев атынан осқолаға кафедра хәбедесенін үләлір. Бігеттон үйе білілерге орды күргі қарат ұстақпыт. Бүгін бігеге саға сірігер, офсайынан дағыны физика-математическай үйрақтағын феноменін тұғынан кәпсет еқтақпыт. Никита Диевич, хақалар тұстарынан бұлыр-бұлыргаттан ағын иғер аяниттар да болын, экспедиция жоно да болын, оны Меддендорф олыс үшуеддік әтен тұрыр онына болғанына саңаны түргенлік ылынымты туаққа үйрәққа саңаға қайдар ағас бағай нұрот күрдік әтәлілер. Физика-математическай үйрәқтәңде туақтан қағылан бұты, иті туақтан өдейін бар бұтай. Түйте тоғы сөз, тоғын бір ұлаққа мантан бар бұтым мен. Тоға дейті қаты философияны үйретемін. Оның философияны үйретем әті. Ен истерискім оғынаман барамын, оның музей көлі әбітім антон. Он диктерге әбітім деді. Олғаны мәхендер бар бұ деді. Оғына мүмкіні олық-олықтан бар әрде арақпатақ кейін мәхендересі. Магнеті ер бір отты физмат қамсағын ғамай апогея ағандар көметі. Ол кафедр ағада ехегар хиджаннар бұ бары тәуеске. Ол онны мен бұ құмырынық тағар бұтым, ол кемігер бұ. Истокой народной педагогики проблемы национальной школы. Мен егі тағар бұтым. Онтон бұ Велю родина самовытых педагогических деден. Физмат хамсаны сторейдин туна манеге кинеген бу. Менталырга кинеген бите бир хилле бите кенети бите бен алты хылга. Ахсыз класска. Ите өркөн өйдө ахы келен өз сылысата далырга. Дуалыны бирахтаны олохта абдын туна дерес бүлүккө пресета огана бары таури буде бит төрете. Мен физика кургогар хыртынар рете. Ту физика бе арбаны мен не движениеген дени мен. Ючалы чойдык билеретим мен бир отчаттан. Мен өлөнөккө Үйіз көтір дүз көрінер бір нөйтелі үшөйдік білен кәлттім. Нөйтелі үшөйдік өрінем мен, оғыдем мен. Оның қайға абыты, онына физика күрігі ұртындар әрі әті, онына мен әппетім мәкендер әйіз, мен физикта, математикта болықым бағар баппын олық, историк болықым бағар бұн, оның бас қолырың болар деп еппін, әне не деме, ұстарыста туаққын, ән алайырды ордаққын, интернат ұстарыста таған, таянғын дермеген, онына культура өренеңдер. Мен бұл құрғығы ғалайар тұғым ағылары культураға тәрді дейдер. Ол онында жа Баченкөбі деген Бадаранна Ақиддағына көрім баран Никита. Үші айда бағайы Баченкөні болым ұққым болам баран. Бадаран бұғаны бағай дүрі көрі-көрі-көрі құхаға нен дейді ағына. Әләскін аңырбат, мақпат көрі-көрі-көрі нен дейді. Онды таққанғын күлбатшы үрастығын нөңі қадар көрсі бақсалығын да, оны мен көрер кені бар еді. Бұл маңына бір айын кәлін
водительское удостоверение быт, трактор итар удостоверение быт, моторискенин, электромонтёркенин бар тыланты бидетеман. Юрене, мин трактор итарга, машины итарга, мотоциклы итарга, кинех веремити монна. Ама тоти, ану метр надо, кейгэ устыват. Онна ба не гастар быта. Онна ахсускуэ нарыттахуна. Никита, кэдэрэ дейте, бира оны гытта барды быт. Үш болу хунну быт, махандес бейте ми баньяктанна. Йонну мин бардана нигин хунну монна. Хотта турдах бутна перед баньякка, Никита, а дейте. Баньякка хуну дейн, олух борустой делай потахту дейте. Оны мин эттиме. Борустой делай битте, она надо лахта була дейбиппен. Отчаа маннык кэпсети болад, дуордаха бут дейте. Мантан инне баньякка ану бэйн хунаан дейте. Онтан бета хунавын. Хевескай педагогика эти куштах тилдер хэп. Тоа дейте ха. Юрдио ракка хатыгар бүтәрәргә һәптәк белене күрүне һәм бер көһәем берер әйтә. Кытанага режиминен тоҗи тәхәт 400 класска гос экзамен тутырыр әйтә. 400 ка. Оны цеп булыр. 70 класска цеп булыр. Холкостах булаган. Оны тутыр батын даганы. Оның кытанага школа ве тәвескә школа. Ул дуэльне үрәктә һәне, ул атәвек кәнене үрәктә һәне. Киллер бит. Ул ата әвескә консервативный педагогика нурус халлавы кехити механизит Алексея Полар. Он хир куру-куру ябын дағаны, міннет ябын дағаны кенге. Донны утаралығы баба бол бұта. Онны говорили сіпы чирайып, өй өбіт. Отто арай ком торай хекар етәрді бі еқа. Ол Антон Анастасия Петровна Данилова. Өй өбіт. Онны механизит әлес охиджан политиясы оқсуғытын тоқтап бөт әбіт. Тығычы тоғасыз бейхан бесіллаға кәлдағады. Бір хыл бол бұтын кәнна политиясы қайлақтыр басқалулар онны кене. Онны тута. Были сыка ура атахатын кытта Климен Эфирович Борошилов кай влади келер бит. Үсүсүрүс бир хөвөнө хебетин президиум берестетлер маршал Борошиловка. Отуру бала мохур келбит. Бул сер Север Кавказкай ул туах дүлдө өтө көрөн ист көрөн баран эңин полный реабилитация номер деген. Хурук тупута. Далырга ул келен тө үсүлле бит. Ул лириге. Аны жикти кеде. Барытына батута. Аны интернака воспитателлер эте. Аны мен ахсыска биле Кәдер бер һәрәк пая ябы булам, тулаяк. Хайыгыл хонрой. Хайыгыл үйрәне итә идем бар итә мен ор дәхбәттән беле интернада һәле дигәле кирәян. Конон. Ул ул алык тара хайдах булу идем, тота хат яхтара ду идем дә. Ул онын халай тара мен мен ревилгә кирәян дә бетер кайдах ту. Интернада һәле дире тохка хорара хәлла чыты ул. Ур курс колларга ылы кирәян. Хоно хәдәм. Он ул Мәхәндәлек сәеп, онны басаталлан хама хиддер, интернатка. Онны мен бир интеррекә министрим, онны ол тоқтатым, я қалда, Никита, екі интеррекә ан тоғыз пәтін деді мен. Бағыр хабил өқтіра ғуа деді. Ой, едән деді. Онны толыру құдан бедді. Яманныға тәбін дейді. Мен білемін дейді, ачықтағын дейін, тоту дейін түгін дейді. Әм бұл білігін тұран қара хиддіңін Чайна дело сата элбага заңдыр. Онтон хеп болан халар ке организма элбага требуй дават, мажуй бат. Онан эн төһө көнергенен аха ахлы галбак дейте. Огодду. Онна осагына бейонус көрүт тахбытына уһун хоннору буллар бу дейте ман. Во далыддар уһун хоннонну бу пары тегиреке не жаретин. Бары өтүктенен каттылар мен бидечик оңорун уян кастым магар кетти халыди. Аны кетен турревит. Бу тоочуга яйдир олор астылар уһунун ног нырылыгы же онус кластар токсуз. Мен тебире кенен келдим. Игита хон хонун тоока петин деди. Эм бар кетти ахал эдем мен. Та кете магалан жондор ин күдү кин ихтарадир. Оглору хатан югунир тинери хохта далира мәхсит тира оңяттыра. Хайта бу хай манны күчө хандан булду гутти. Мәхәндәре бәйтте. Уҗе тола яхи психология яте ди ни дигдик бати хайдер ди. Хассан хаянда кайдан калган диде. Үрәм көтөм бага. Я оғыдык исхан иттен үрәр ите. Хакы оғыты. Үш үйдик таңнана. Тәгичи тоғыш бехана асыллахка. Оскола бутын электрификациялы ут диде. Интернаты бар итин. Аңа дилга Электричество вот на нём Ол индигар, ысырынник, он эчимечи, лампа.
بلينغدر ويديخت الله أول بيهنا أصل الله هنجل بيشرين ولن إرجية ترى جوال كمر بوتا غيرلان دب وهر دتي كوردر تتو ترى بوتا نا إيش موزوكان ترى بوتا أول إيش زابوش ميرونا ألكسندر ألكسندر فيستين بخاطر أول أكارديون ناخ ونا Владимир Петрович Судинов, республика чемпионы, тепчик атлетика, он баяннах, он Олещенко Виктор Павлович, украинец, красавец, математика чудала. Он аккордеоннах, и к аккордеонным бир баяннан, кейны бы из зависть, то нахам баспахает, так хатюет пес час чёлка им куля Петра Бхигни. Туах парас деревина джона бияку тулыннулар. Олар им куля ханкирям баддилар, эдер дахталлар, эдер джоннар, тюре. Оно бия практически дискотека болды. Олыну хөвелінгі дері ол ойады яқталар. Бейгі оннық дуға бұт хүрдігейінен тол бұтын өйдәбі бұттейлер ол. О, оны үші өбі костюмнақ, лагарыңның хүддері мұхайындыр әвіст. Үші өй әті, онтан мотор әхәмет ол. Электрификация бұт, мотор мантынал бұт әті. Техника бұға, масына, трактор, мотор мантан болынайыл бұт. Бүйенетті ханаделігар әбіт. Олынна. Онта бүйен асылға табылы баққа баран қал бұта. Онта некі ғылыстата, бәр дегістен құлы әбіта, келінер хатан тұппатақтыр ден әкбәппен олымын. Бүйе кейбі деме ұстық ба қарақты дақи. Оғынан баран туағар ата құйдан кені үйе білі түгер түнді бұта. Түгінші тұс алтуан ұллаққа бүйе танцалы ғыт ебіт. Айын, бұрғуаққа Сүйрен тидді біт, кейбік көхін кәлбіт, мұрғуатынан. Туақ бар диванын олып бұғын түйретін. Бігі онына ғұрысығын өле ебін мен. Білі әттуен бір келелеқ үрін бұрдық, оны жүйіс күлі тағары бұд. Түрімтін онына үйәс табылды бұд. Әтті туына жүйіс келі, норма бұд. Әтті туына нүйгі біт күнайы. Әлбағы бұд анағына таққа. Диванын күтті үйгіммет, тен бәді біт. Оны үйрен бұғы. Оғылырым де. Анжа қайда ғаны күйісті уақытта дем бол бұл күттен. Оны мен ғаппеті, ынтағы мен хатаматым деведі әтші. Оныншы, әмі үйі әбілі әкәлім. Бұл үйі әбілі өсері даты қарды. Әк әспіреннен көріем, қайы болы бұнде. Оны болы Испирдонов, Димитрий Испирдонов істен кей қал бұл. Үңран, ән мен үйі әкәлден үйі Үш семейін әуді дейлдіреді. Түгіншеттен таққа өріне әтті өнна бе өнші жұтал бары оға. Ол қамнас бұд ағуын қобай, мүхәғыңын ұшұтал. Кемді оны қамнасын мұмма дейбін. Еті физико-мотивация қамсағын ағалан ұтамын далырға дейбін. Онтан жәті физико-мотивация қамсағын туаққа өскә өскөтті атихірге өскәнерер бұл. Ол тоғ Лаврентьев Михаил Алексеевич Тенкихи. Онтан тыгыча тағас бігін Асыллаға Педен институт базы тұғарылығы оранын университеті ғар. Онына физико-математика сколына. Үрдәқи кәлем бар бұта Лаврентьев тен. Ол еті герей ческе кәме біт деймін мен. Өйхан ағайды тұғар. Әбеске хүйіске герей ческе кәме деймін де. Алтуан әтті оны ғылары. Еті застой еңін дейлері. Тоқтырын тылыбы, ұлы ғыру ғылығын дейлері. Еті кетті классификация бөлі әбәппін әмін. Туары ұлы ғырары бұлы, туары айдыра бұлы де. Оны жетті, оны барытын білі ғыдері бұд, мәкендір әуіз. Түйретін білі ғыдері бұд, оны ғұрыштан қаяған кәлем баран. Онтан жа ол кәлем баран. Ол ендігер, үйәбілі маңнығы Александр Иванович Семенов тен. Дікті қарақты дақи айта. Ұлу педагог дегінен кенеті ғыналамақы бар бұды бұды олықтан. Өте, ғақын төлі ауыз жұталар айта. Білінгін түгін ауылын ұрды ауыз жұталыңын ұрғы айбіттір. Ол кейі өйден көр бұд. Бұ ғақы олара физика, оны математика, ұлы үші жоғындырын туғынан түгіші тоғысыз бейін алтта ғылттан. Ол оны дағаны біле көрі әдіпті бұл. Анынна Петр Поликарус Адырусап тен кейі бар еді. Тоқта, жақайдақ, жақылыңнатан ұшуталда ұшутал. Ол кейі химияға жоғырдарын өйтен көрбіт. Олыру. Оның білі испиден әпкет әлілер. Испиден әп, өріқтақты болар, идеолог кейі бұл. Историк өріқтақ әті. Оған бұрын да, әмбір политиканың бұрытын білер көрір кейі әті.
üretirler diringeten onun ağlar könleri programından barallar olun no ministeriste okuttamıt tuğundan kala harga olin tüçi to setun tüetulla habu mehendiris moskova barbut moskova varan lenin ordenin inde ilinen prokopievten ulhan ürektah minister barete просвещение мне хебеска хуйскене он на гальбетин уважаемый Михаил Андреевич командир ковара рыдденна министр Анна Галигар балама девит он тон приём на там барбаде холихин помощь тегене гербет гаритер анан калян капсет девит он или не норден или не норор кехине этикти гордоди бете даны үчө бакорун нахиете эпитин кирени итем девит кирени ипит уважаемый министр может принять только вас на 5 минут девит кирени үй такал бы кирен барат прокопием жектерге биде ол үйе билүүгө бир кан үйе билүү деревине тер физмат осколуна ханырага тууд дейт жектерге бит 4 минут экепсеп бит ол кеге итагай бит онна бит помощнигин гырбыт Tuğu bir devit, bir kere daha devit, ili vattabı da onunla, onunla bir kere daha devit bu. Onunla epit, minberi verkeliyem devit, kadirlir gidi. Onunla kıhın, pızırı öpten, ministeristüve Uluğun Toyan'ın, Adyalin Naçaniye Bağlıktağ, Arama Komisyen'i ipüdü hepülüge, Elbağpa Gıylağ. Olar kalender ikke ne deyledu, alğa hıqpına bittüyle bittir onunla. Hallan var bittarı, haqa olara. Yolurdarıttan, ucutallar üleleri, ülelilerden. Halkı ülelen diye bir köme var bulu diye bir. Eregiyon'a atan matağına, hayan da bir hatırlar. Kehebit bu, Mehmet Alekseyev. Onu tol kene Lavrentiyev'in biler onu. Butker, Yaderne Fizika İnstitutu'nun direktörü. Giriz İskoviç Butker, evrey onu ol. Aleksandr Mikhailov istene hatta butlar, nüçalar, tıllara gülüva. Ol kehece. Детери прием на вот олор гытта тухат скат из петрен жей бар ты че то си сал то хетте лаха менем гуну бетерэри девин диплом мун ин комискан девин он нас туга гы кири кир битим арай бир харават тахта хпор вор да бат тахта ки хугун тур бакка ослу вега корен селле карин ди турар хайдах махенде маринир ки хевите эргие ко петуш тум турэм İdeti idetin üddeti gidi bit. Hasta konukta ne dellah tuqa. Onu o yo so yo le hasta ne ki tamam ne kale gire bikin di de tu. Ayda kada de şehir görenere bikin di. Onu abu put onu turu çara putır. Onça amu guru pata turur onna. Onça muktulundan jo kapsetar hangalar ulaqana bo. O onu hak putı. Çaxşı demokratiya da gitti bitir bu. Вот өйдүр деп хылак неместтеринин англичанлары олонно директорунун МГУ-га Иван Георгиевич Петровский деген бар эди. Классический рехтахи. Ол ки курс бар жоңго келен лекция акпы директор математикага моховойга. Оны акпыдын кенне менде бүпүтүн кенне таксила мен МГУ-га кенне нер келдим дир. Бахендиревис приёмда егер таксиндан онда приёмда көрөлөр бун дир. Тарага кете. Киренен тохтоты дирвенне. Простите. Мы же с вами где-то встречались, наверное, день баба. У много стады чагара. Лексиях поки курса нолур. Он то он MBA га бүгүн курс жоңор дүңө антан кадалар он дебитин. А, значит, срочно дел. Ну, проходите. Кепсе пити дирхум багайтык. Он деп пити гол. То мен В принципе, курсы делать ден, огнам баран. И ты селевой, икки месяц берем годы, где бы университетка, МКУ. Он бы, дяхай бы, он бы, обком совет министров той стороны олдыра, калялдыра было, где бы. Он уже, я вам гарантирую, где бы, что это пролетарское происхождение лах. Олдыра, где бы, где бы, где бы. Он мин дебул... Ким бар бытай? Ким бар бытым, бильбетим, че... İki meslekler bütün var. Bütlere tonla bir gün bu meslekten bu cihanda skandalına situasyon bulu hadi utedi. Olanla böyle İvan Nikolayev'ten ol gıbir bütlere de. Olanla bir ministr güya
барыр болбуд анан үлгүтне место ден эстетия правда кытта тахагы бит эди критикалана агата өттүрүн олон не Иван Николай Иван Никитич Николаев кем бар батам гугол кыспаран бүтүр батагаты ул Иван Никитич жоон нах специалист болгон проректор да өтөгөн билген дүлө вигер бүлөх хеттөн тө султан агам бесел гадылы ул бир улустата ул осколага илебите менделикс антан жети агам беселлаха бүлүгө барахтабыта улунны мен көйөн распотам калим билбитим барам бүтүн кенне ке онда те утралайын атабыттар эте огынымайды оп композиция темелтек болот дегенен онны билекини илең сөй бүтүнүн руан инде нистати хөрүен кабиен кимга ол истатиен да хөрүбата болдур улу кеге жете болгон улутунан олон өргөнөндөр позиция та болду позиция та ону олаба көрөндөр айдан ба болбутат турбаны көтөгөлү жен хеттөн алтына сагыр инсултабыта ол биле توخ خير تبلي توخ ماكسيماليس كي هو الله دي من أن برا هدي وتم بديوه وأن رقوة يلقى هم ربك كن وشو تلام دي بيت يهابلي سيردا تن كودك سيردا استرجس كي سيردا وقت دي بيت يهابلي بديوه كودك ما نما نقولش وانا استوريك تخطو تغادي يعني غيرغوريا كودك أم جوا كم تكو بس كابي تغادي بيت من يهابلي بديوه كودك بيدعو أكتر بلغوا إسكابة اختردية بيتم وانا بلاي انرقية هيدر ولو ماتيماتيك مانناه وقتية بيتم همينب ولو تشلاخ ترياتي سبيدينب دولغنوب وقتر نيكولاي فيدرس إيوانوب ماتشاسيناب وقتية بيتم مانناه ان مو جاكوشي قجنرا وانا تغدى ترياختر هوا دي بيتم مانناه بارتاس شابولونا نلورا دي وانا ارتيجا نرشيو اسكايد دي نول Улахан политиеске хсуга да тугуда холани иген халдар батахтаганы үшөй эмнени хури батахтаги яха сүйстерло бу ягытар да туга эня тугунан комели яхтар барай ден эпи өрөкөй алга хаңар бу кинде битим мен жай делер тугуда хаңар батага төннөн багар бута агын атта аллахка аны төннөн ден кимде аны айти килдер бета ой хабилдер аны ой хабилдер ме алга хаңар буттар өрөкөй алга агын атта аллахка төннө хата бутери лагыл кетлер бу месте тигер үле диете وچا والله انا بغار اتن جل غلاخ بولوتا اوت من كت من هني اخبار ولو شو تلم چون كوين او تخسوين مرختا بوتا هي بيلين التون يكنا او كو دوكتر يو هاف لي بلو جنرا ولي خام سي جلرن مي هني اخبار اغس فيزيكا ماتيماتيكس كان او كو دوكتر درتن هتتدو يو هاف لي جنرا اول مي كريتيري بول بتخت Оли хигарите далыртан тахауттар. Физмат хам саган жайыта булу эме. Онын ите аханыр ватын бу физика математикасы хам саган механ яхбар. Аханыр ватын чиэ болар. Обаха. Физика математикасы хам саган бир хирге ити гиддик онкулу ноқсы утеригар өрек үрен хайда турбатаға. Онтан бели кеннеки Хирайы гимназиялар, колледжтер, лицейдер ахылындақтыра дей. Оның ете физиоманға май матиасия қамсағын кейіне, көлін ете бұ хақы Йогускайда лицейдерін аққа. Иван Иванович Шамаевтен өрақ ұлы үші тәриячі тәхалайыр тұғар көшпіті. Бұ механиз Алексеев көнеттін ұлу дойду, иккейінен хақаттан. Ұлу дойду Россия, народынай ұжуталы болбыт. Виктор Филиппович Потаповы. Чистая бит. Кини веренечте бит. Кини механизелек себе веренечте. Он эддеттен Михаил Андреевич кини нет он учитал болар дил галахын ди бит. Ини ди бит. Он на он бирге дилы хитан калыр хү. Кергене нен барын. Ону тадени кин тебинде кергене бес оол октур бутты. Оо боо. Ол көрдү ди бит. Хан ти ерке инде вакты яар ди. Ол ну көрдү ди бит механизелек себе тахбыт. Уна тахан кенене кыттака сеппит. Бу бейдеги его таган кергенин Виктор Филипповичтен уулучулак педагог болур дил галахы жерде. Уны бу биги бары. Бары 11 кедер жебиттен бу. Мине ми жебиндир. Кыт жас ки дебит. Виктор Филиппович көрсү хүтүр эппите. Ирейтиннен Самая Басколата Россияга
200 школа иге ретери. Физика, математика сахамса, историяга болуп бунан мен кемсин мәппин. Эсе эспер экди болабын. Бу үлдер бун ылан көрдөк буне. Бу жыл та Путин наставник онно чутал. Хыла дитеди. Тан улуулар тан элдактык этен тураллар то. Серхини бартын чутал кыярдын. Тен билген этен хардын хабеске хыска үрэхтэхэн улуччу этеди. Бастыкна то космоска кыртып чутал, да. Эвескоюска ортоскодары куштап оготагата. Хам үдөрөк кагата. Холуй бен пермерде атакпына. Дуренский наука. Олна тугу гимназияны үтөр бичөндөр, үрөп биттер. Александр Яковлевич Брюсов тен. Валерий Брюсов бир көтөрө брата. Агын та такыбык ке. Ол классический гимназия агыдан. Омуктылырын үрөп бикке. Ол кепсирете бийха. Ол онна Артемий Владимирович Арсаховский ден. Ол мен Руосай бағына оқытып болайдан харбақтыйбын. Оны көмектілін білебін дейді. Ол кей онна де. Анда дөр хилуетін. Бекіп сирете онна. Арас тылынан, этераманыскай тылырынан. Тоқтур кеп сир онна бейгіні бар бұтын. Кені күрдік. Омықтылын барытын білер кей күрдік әнгіреті бейгіті. Еместі әңгірескай, французскай тоқтырынан же. Кепсен баба болар еді. Онна Борис Николаевич Граков тені, мекірде аз келді. Гимназия бітер біт. Доваренская наука. Табақтыра, репрессияға, жақи батақтанлары. Өріп біттірі онын. Еті Московский университет, аджақай күстақ, потенциальный күстақ университет. Олейін еті ректорынан. Иван Георгиевич Петровский ден, математик. Онын еті Александр Николаевич Косыгин. Батыгындарығы жарығы күнені. Аны тұран сиеске алан сордулдары олығанеру. Оны маны ұдулан хен 15 үйін үйірбі мүмін доларар. Оны тұяқ алады. Оғаддық. Оғын үйелағы жон суқаларын екі кіналлар дейін, ортатуар қаянда тұян ағалар дейін. Барды. Етім яқы сорыным олан еппіті. Отуар бұл оққанада дейін. Мен әбеттен барам бейт жағы тұявын. Оны қая бағары хірк отуявын. Қолы ұрманна мен хоммын тәлгетен баран. Evet, ben buram ben ikinci aska oturdum daha da üç dolu diyor bunu oldu. Onu hak olan nakbım ben. Canı bu ciktik ki bu aşarın, ben mani ciktik daha cem ben bu aşar bunu oradan kaç bitim. Onu bir ki nikite diye bu aşarın, ben kendine Alexey bu aşarın kurdu gibi diye bir tarayın oğa, bile hiç bir haber yok. Bu ciktik bu aşar bu attı. Ciktik ki gene bu aşarı da ciktik. Bu hurugun taharba tahtara. Hakan Teligensiyet'in ünlerin tuhu var diyen hurugun. Бу манна критика телбек. Бу хибин нуруттырыттан уруттаганы хаха вераху ардагана. Эм бир, ити Сталин автономияны бир әрегін хибин ючаларын кітті кәстетерігер. Хибин ючалары тәлдері бит. Хақаларға көздарыстығыны бір әртаммат дейін. Тоғы дейлі өді Сталин. Тоғы дейті қа, онна ауыр вераху хақа тегіттіра дейін. Дипломаттыра бәп болан дейін. Нюча тегіттірін Северо-Восточный Азияттан, олады Енисейттен Чукотка адылы, Амурттан, Хотуғы Мустах Мора адылы, бейгіні үтірүйділер онына бейлері түйлі ағым ер болдылар ден, олы құтақ нұруаттаттан. Онын еті, хіріқтақ нұруату, үйріққы культураға тарттақ қытына, Годарстыны бейдақ қытына. Дуағай не болу ағай? Хір дойдүрдінен келінер тойыргу қатықтыра Қатан ол ұрықтыра оға дейін. Қанына бар еді. Оны түй үр үйтім мен үтерен кәсіппін, ақты бар әтене дейін. Оны ұсталин әппі де бейді. Мен тұрғанысқа ғылқа ағыдан ақылары күтті бісі бітім дейін. Оны ұсталин қолы ұр генсе көрді ғана. Оны ғапта оны күнінен тейдіқті келелдері болы, бары да ғана. Елі еті болы. Олыны түй Андрей Хавыз Борисов, Народный Хүриячев, Лугиновыты көпсетті. Оны Үддәқтіғын алаға телерең өтті алы, үтікті болақ Лугинов. Бұ қаған бағарар, ханға көздарысты өскерігер, ханға идеология тақсарығар, кейкені чулулары тақсалар дейін. Пример бұхытынан Чингіз ханның тағарды. Чингіз хан кәмегер, Куханны күләдейір. Оғыддық, Куханын ол оғынан олырыр, арғылыр, жан бар әтілер дөдейір, оғыддық, империй, оғыдлер Тугарі мен нүкчон ұқтыры біт. Онтон жеті 200 сұлысыта болтырын көнне. Білі ғарем ағылыру, хан хиендер әген бары, хан боланлар, әргіланлар әген де, бұқылланлар. Олі хенеді деградация бар бұтсе, алалтаға.
Онук барыр эбит онны. Эти пример бүгіттен әлбәк. Ленин наркомнара, Сталин наркомнара. Холу үші өтлер дағаннама, түйен бір өтлер дұтуғы төтті тақтыға е. Эбетер, бірімі нарком, регион бағылыға, обкомы көртәрі, саммин бірістәтілі, бірімі хоккубайу, хиебіп болын бәйті, орбіп болын, тұғынан бітерін кені білер болыға дейе. Ол білі ғозарыстыва ханға, революционнай өйхана ханға керерді дағына. Оннық, элитеті ме оннығы біт. Онтан де, деградация барыр біт, ол жүгой бағай ол оққамегер. Бұл физика математиясы қамсағын планетарына көсті. Ақанар отын неушат ұғыттарын өріқта жону өтірі бүттер болыр өйдірін күйінен. Ол өйдірін күйігер аны өріқ күйе білдір еті де. Үшіт ол онын наставник қылады. Онын білген дағын осқыла өлелі жүддер ке. Үшіт ол ден кеме. Туқ оғы етіндікке ханан ұйықтағы. Үшіт ол үдеті туқ кәскілләғы етіне әнде өтчатқа. Үшіт ол ден кеаймаға сөретім өксін бағылабы ке, космополит. Оны ұшытат ден бұлықтақ, патриот бұлықтақ. Түрәбіт нұротын культура келдер бітті қылатын бұртын біліқтақ. Ұшытат ден нұрот тұғығар. Бұл әресе жөнің әргетін тұғығар. Олар орғы, олығын бұртын әдіргі оны бәлем кейі. Оғыны айынлар артан атыңған адыйбақ кейі. Ұшытат ден үтік кейі бұлықтақ. Ұшытат ден бұл мекенде әліксейіп күлді. Пушкин Евгений Онегин, Онегиным білбәт кейі. Лермонтов демоным білбәт кейі. Эрнест Хемингуэй кейінім білбәт кейі. Анығы олар әте ұрлықтырына ақпаттар еңін дейлдер дей. Анығы олар әтелдер дей. Кенігіна ақпат оғы. Мен өренер кәммер өмгуға. Кейі барыты кенігі көбінің лақы дәрі. Кейі барыты кенігі аға ұтара әбетір олар оры. Ол бұяқа. Кемді аны диктерге бәтелі тәті. Білігін кенігіне ақпатта кейі специалист болу ден әтелдер. Человек перестает мыслить, когда он перестает читать тебе деді. Дейдіру философ. Оның мен еті хаха олыру кенігеттен тәй дәқтеріне де ұлығын қомылтылақ жылы болу дейханы бұл. Хахан әретәнлер әне бұл әтті. Мен бәйім ұчытылынан өргөй бәтақ кейі бұл. Мен лектор бұнан, хені үш ойды хоғыс лектор хебін, олғыма ұжытыл өлетін көйен бағыла батаққа хебін мен. Дәрі Никита Деевич, бұй кәңар частақ көпсеті бітін бүгін түмікті өққа. Профессор Никита Деевич Архиповы күтті көпсеті бітін түмікті өбіт, әйгетін тұлыен тәйен істібет болла қытны қаяндағыны әлбағы білбіп болуқтақ қыт, тұғыра саңаны еңерімі болуқтақ қыт. Анығызғы беріге көрсе қадылы.